Salı. İstanbul son dakika. Anne Beylikdüzü değil. Trafik kilit. Araçların hepsi yolda kaldı. Göz gözü görmüyor. Evet. Burası Hadımköy Mahmut Bey otoban yolu. Şu an otobandayız. Mahmut Bey yönüne doğru. Otoban durmuş vaziyette. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ekrem İmamoğlu. Senin yapacağın belediye başkanlık yerine kalsın. Şu kara bak. Ben 4 yaşındayım. İstanbul'da böyle çok zaman kar gördüm ama bu şekilde tıkalı bir yol görmedim. Buyurun. Hadımköy'e gidiş yönü açık. Mahmut Bey yönü şu an kilit vaziyette. Her şey görüyorsunuz küremenin arkasında A cold snap and snowfall across Allah Turkey yardımcımız has olsun reached abi. Istanbul, blanketing part of the city and causing traffic disruptions. The National Weather Service urged residents a week before the bad weather not to go out unless necessary. Residents of 16 million Istanbul largely ignored the call. The streets were filled with people who wanted to enjoy a rare weather event for this region. In most of Istanbul, traffic on the roads of the city has stopped. In some areas, cars could not move forward at all. Hundreds of clearing vehicles provide snow removal on major highways and highways leading to Istanbul. Work intensified after heavy snowfall intensified in neighboring provinces. The governor of Istanbul said that motorcycle couriers will not work in the city until further notice, and motorcycles and scooters will not be used. Universities in Istanbul closed for 2 days due to snow. Due to the accumulated snow masses and the storm, the roof of one of the buildings at Istanbul Airport collapsed. 10 yılda bir olur böyle bir trafik. İstanbul'a nasıl gidecek? It also became known that a total of more than 100 flights were cancelled. Maşallah. According to forecasts of meteorologists, the snowfall will continue over the next 3 days.